Barangarana voampizainy fotoana ela ny fampisarana diso hevitra zao ranandao ialanlefanao indosao hiaigna ankilanao de mengavo zao mbô ampidirosiko afolalagna ifona zao tsy agneriny koza fô herigna marina tapakevitra zao ny mety amina de tragno raiky aminao indosao hiaigna ankilanao eo ankilanao tegna mazoaigna zao aza misy koza ny tambony fampisaragna raha jiaby ilaiko efa misy andragnonao akao tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalagala eo ankilanao tegna mazoaigna zao aza misy koza ny tambony fampisaragna raha jiaby ilaiko efa misy andragnonao akao tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalagala novanay fisikôtsy zay gnadiniky babananirakanao tato sady sorako anao kona foaigny isolare tsy manatsenga avizao miany fa tsy amaraigny eo ankilanao tegna mazoaigna zao aza misy koza ny tambony fampisaragna raha jiaby ilaiko efa misy andragnonao akao tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalaka eo ankilanao tegna mazoaigna zao aza misy koza ny tambony fampisaragna raha jiaby ilaiko efa misy andragnonao akao tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalaka mazoaigna zao aza misy koza ny tambony fampisaragna raha jiaby ilaiko efa misy andragnonao akao tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalakazy tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalakazy tsara fogno tsara lamigny mandiny zao angalakazy Tsinjo Studio.